Аққан жұлдыздай азғана ғұмырында спорт әлемінде өшпес із қалдырған еліміздің мақтанышы. Сүйікті ұлы атанған Денис Теннің қазасы барша қазақстандықтардың қабырғасын қайырса. Бүгін оның отбасына қайғырып көңіл айтып келіп жатқан достары, жақындары мен әріптестері оның адамгершілігін, спорттағы жетістіктері мен қайтпас қайсар мінезін еске алды. Денис мәнерлеп сырғанаудан тәуелсіз ел тарихындағы алғашқы чемпион дейді оның алғашқы жаттықтырушысы. Первый раз, когда мы поехали на международный турнир. Ол алғаш Мәскеуде өткен халықаралық турнирде бірден білікті бапкерлердің көзіне түсті. Денистің шеберлігін көрген спортшылар Қазақстаннан келген бала деп таң қалды. Өйткені біз ел тарихында алғаш рет мәнерлеп сырғанаудан халықаралық жарысқа қатысқан едік. Денис бізге өте жақын адам. Ол бүгінгі күні осы кеше, бүгін ертең осы күндері, қайғы күндері тек қана Қазақстанға емес, тек қана жақындарға емес. Ол Денис Қазақстанның азаматы болған, керемет азаматы болған.